Sãn-biisi nan la tɩ pʋʋs yãmb n yɩlme y na n deng n pẽga Wẽnde b sẽn le kõt sor rũnã raarã tɩ d na le paam taabã sẽn kẽ ne télévision BF1 kɩba la nan dat m wɛgs kɩba buud toor-toore n taas yãmba m sãn-biisi kɩba y zu-raado. Aria bũmb sẽn yaa bɛɛ la vẽenemse mosã Burkina Faso nin-buiidã fãa mi ministr ninsã sẽn naaga a Roch Marc Christian Kabore gouverneur paalgã pʋgã. Yãmb na mikame tɩ yaa minirame sõor sẽn ta 14 b sã n naaga gouverneur a taoor soaba a Christophe Joseph Marie Dabire. La yãmb na mikame tɩ ministr kẽesã pʋgẽ wã yãmb na mikame tɩ naam keerba su la taoor soaba a Zéphirin Diabré sẽn yaa bũn-yẽgã pagã tɩ wa taoor soaba ad bãmb me paama b rẽ beene bãmb yaa minisr ninga sẽn segd n gesa zems n taarã la lagem taar sõnga na n tõog n zĩ nin-buiidã ne taab sʋka. Ad yaa kuiigã yiib la wotone la karen-biis ninsã sẽn be lekol ning b sẽn boond ne farendã tɩ l'École nationale de santé publique sẽn yals b korengo sẽn kẽer b sẽn boond a soaba tɩ wala chirurgie wã le paas anesthésie wã wɛɛngẽ rũndã yibeoogã ad b yiime na n wilg b sẽn pa noanga sẽn taa tɛka ne b lekola taoor dãmba bãmb raaba yaa tɩ b lebg n sẽng b korengã zĩ-kãensã. N dag n taasre la mõ-mosã koe zu-raadẽ wã t'a Roch Marc Christian Kabore gouverneur pʋgã yãmb na mikame tɩ yaa ministr sõor sẽn taa 14 b sã n naaga gouverneur taoor soaba ad bãmb yʋʋr yaa Christophe Joseph Marie Dabire. La yãmb na mikame tɩ ministr 14 fãa sʋka ad yaa ministr rãmb sẽn yɩ tʋʋm noor sõor sẽn tar 15 la ministr kẽesã sʋka yãmb na mikame tɩ pagba sõorã me paasame ad yaa ministr pʋg sõor sẽn ta bãmb b wɛ. La yãmb na mikame tɩ pĩnda gouverneur pʋgã yãmb sã n dag n tẽede ad pagba sõorã ra n ka yɩɩd b yopoe ye. D na n tɩ paama Rianata Winata kõr vẽenem n paase sẽn kẽ ne gouverneur paal kãng b sẽn lugli zaame. Neb wʋsg sã n da tara tẽebo t'a Zéphirin Diabré na yɩ premier ministri, nin-kãngã sẽn yɩ naam kɩɩsdbã sũur taoor soaba b paama zaoore a Christophe Dabire gosnẽ paalẽ wã wala ministri sẽn na n gese yaaf taabã yelle la zems n taara yelle tɩ b boond tɩ ministre chargé de la réconciliation nationale et la cohésion sociale. Ministr paala n ko gosnẽ paal a professeur Charlemagne Mari ra yãg ne wẽnd wed-raoog naagame b na n gesa laafɩ wa yelle. Victoria wed-raoog kiboora bãmb yaa ministri sẽn na n gese sari wa yelle ninsaalbã yalẽ wã yelle la tẽng-n-biilmã yell tɩ b boonde tɩ ministre de la justice, des droits humains, de la promotion civique, garde des sceaux. A Clémence Ouédraogo bãmb da zoe n yɩ ministri so-kãngã wã b na n yɩ b sẽn boond tɩ ministre d'État, ministre de l'administration territoriale et de la décentralisation. Ousseini Tamboura bãmb na yɩ goos ne ra no-rɛɛsa tɩ b boond tɩ ministre de la communication et des relations avec le parlement, porte-parole du gouvernement. Député n le yaa université karen-saamba a Élise Ilboudo Thiombiano bãmb na n gesa kʋremdã ministère yelle rat n yẽ tɩ ministère de la culture, des arts et du tourisme. A Dominique André Nana bãmb na n yɩ ministre sẽn na n gese yĩn-wɩsgrã yelle. A maître Benewende Stanislas Sankara yaa ministre de l'urbanisme, de l'habitat et la ville. Seyane Ousmane Nakro bãmb na n gesa koomã la yʋlgemdã yelle. A Modeste Yerbanga bãmb na n zĩnda ministère la ninga sẽn geta gʋʋlga la koom n loga yelle. Sẽn yaa ne ministre ninsba sẽn na n sõnge ministr bɛda tɩ b boond bãmb tɩ ministre délégué rãmba yaa Aimé Zongo sẽn na n gese tẽngã log yelle. A Anne-Louise Go bãmb yaa ministre délégué n na n gese nug-tʋʋmã yelle n sõnge leebga la l'usine dãmbã ministri. A Maxime Kone yaa ministre délégué n na n sõnge ministre ninga sẽn geta zoorã ne tẽmsã taabã yelle. Bãmb na n gesa b sẽn boonde tɩ chargé de l'intégration africaine et des Burkinabés de l'extérieur. Ministère la ninga sẽn geta karen-bi-bɛda yelle vɛɛsga yelle la bõn-paala luglg yell zĩigẽ yaa Maminata Traoré na yɩ ministre délégué n na n gese recherche scientifique la innovation a yelle. Ministre ninsba sẽn zĩndi goos ne ra pʋgẽ yʋʋm a nu wã sẽn looga la b ket n yaa ministr dãmba yaa wala Alpha Bari ministère a pãng sẽn paasã. Masã wã b geta intégration africaine a yelle n paase Burkinabɛ nins b sẽn vɩ b tẽn-taasã yellã. A Bachir Ismaël Ouédraogo bãmb me ministère a pãng paasame tɩ b naaga tẽn-gõngã loga la carrière dãmbã gesg yelle b ministère wã. Yaa Aimé Zongo n yaa bãmb ministre délégué. Kẽer nengẽ wã toeeng n zĩndi ya wala Simeon Sawadgo sẽn da geta karen-saã yelle, tũudmã buud toor-toor dãmb yelle, masã wã b na n gesa weoogã koɛɛlg yelle la wakatã toeeng yelle. Rẽnde yaa ministri la ministre délégué rãmb sõore sẽn ta bãmb 43 la sẽn na n naage premier ministrã n tʋme ne président Kabore sẽn kẽede ne b yiib-n-soab manda wã. Pagba sõorã paasa bilfu sẽn yaa ne makre ne pĩnd goosnẽerã. B sã n da yaa bãmb b yopoe, b lebga bãmb b wɛ bab wʋsgã sã n yaa ministre délégué rãmba. Aria bũmb nin-buiidã sẽn dag n gũud neb sũurã fãa, a Roch Marc Christian Kabore gouverneur paalgã bãng n sã yaa tɩ zaame la b yiis sebre sẽn bilgdi neb ninsã sẽn segd n naag gouverneur kãngã pʋgã. La yãmb na mikame tɩ yaa ministrame sõor sẽn ta 34, b sã n naaga gouverneur taoor soaba a Christophe Joseph Marie Dabire. Bãng n sɛ tɩ rũnã raara a b sɛga taaba kosiama zak-kãsengã pʋga na yell n na n bãng taaba tɩ bala segdame tɩ b tʋm ne taaba nonglem la zems n taara pʋga. Gouverneur kãngã pʋgã, yãmb na mikame t'a maître Benewende Sankara bee beene, a Aruna Kabore, a Bachir Ismaël Ouedraogo, a Eric Bouma, ad bãmb ka tol n yẽdg b zaoor n wa ye le paas neb a taaba, a Clément Saoodgo, bãmb lebg n wa gouverneur kãngã pʋga. D na n tɩ kelg nin-kẽensã sẽn wilgr b sũ-noogã sẽn taa tɛka, b bilgame tɩ bãmb na n tũma ne raoodo la pʋ-peelem. Yaa sɩd tɩ mam yɩ ministre yoom député, mam yɩ député depuis 2002 la tɩ tɩ yoom 14 tõnd sẽn zĩnd Assemblée nationale. La président du Faso ne premier ministre boola tõnd tɩ tõnd wa ges yãmb sẽn boond tɩ yaa wala réforme dãmb la b maanda, yaa wala nebã na paam zagse, yaa nebã na paam lotissement rãmba, yaa tõnd gouverneur, tõnd ministère la tʋme tɩ nin-buiidã sũur yɩ noogo tɩ paam zagse n ka tar goam. Donc yaa tʋʋmd, yaa tʋʋm kãsenga. Tõnd sã n ges lotissement rãmbã n maan to-to wã, d mim tɩ rũn-kãngã yaa zɩɩb la b sẽn kõ tõndã la b sã wa tuk f zɩɩb me. M tagsdame tɩ Wẽnnaam sã n kõ f tʋʋsga, yaa tɩ la tɩ f tõog n tʋke tɩ tõnd na n bõose nin-buiidã tɩ d naag taaba ne yamã yembre n mao tɩ zɩɩb la ning b tʋk tõnd tɩ yaa sẽn kẽed lotissement rãmb la tõnd me vɩɩmã na tõog n yɩ sõma tɩ d paam rot n tar barkã ne ziirã tɩ naag taab n tʋme ne yamã yembre. Tõnd tɛka rũn-kãngã wã, tõnd pa tõe n wegs goamã wʋsgo tɩ yaa b boond tɩ prise de contact. Tõnd na sega président du Faso ne premier ministre tɩ bãmb me na n wilg tõndo tʋʋmã na kẽndr na n yɛɛ soaba. Donc tõnd sã n wa rɩk tʋʋma na tõog n gese yaa bõe la tõnd na n naag ne nin-buiidã n tʋme tɩ b sũur yɩ noogo. Wagas taaba n boond tɩ élection lo 22 novembre tɩ Burkina bẽmba yãk na tɩ tẽnga naaba n na yɩl tɩ tẽngã tõog n yidga n yãka pagb la rab tɩ b na wa yãaga. D sũur yaa noogo n tõog n na n beene n na modg tɩ no-kẽnds paala, n na modg tɩ zu-leesã fãa be be tɩ na n tog n wɛlsba, n na modg tɩ tikr fãa ne tẽkr fãa ne bũmb tũm fãa tõnd na n tõog n maan tɩ tẽngã tõnd taoora. D sũur yaa noog tɩ tõnd na naag beene na n tõng tɩ b tʋm kãnga. D pẽgda Wẽnde tɩ b tõog n kɩt tɩ tẽngã gãan baane tɩ nin-buiidã zems taaba tɩ ma-biirã yãlg n paase tɩ tõog n tʋm tẽngã tõnd taoore tɩ nika fãa wa paame, parce que n wa n yɩɩde yaa tõnd tẽngã yĩnga. Ay, tõnd tõe n yeelame tɩ tagsgo yaa tɩ président du Faso, président Roch Marc Christian Kabore ne a premier ministre b maana tõnd confiance ye tɩ d wa reeg tʋʋmd sãn pa tʋʋm bil ye. Bala d miime tɩ tõnd ministère sẽn geta tɩ b nime boond tɩ kãdemsã ministère, ministère ning sẽn na n gese tɩ nin-buiidã vɩɩm a yɩ laafɩ la a yɩ nana raar fãa sẽn kẽnd ne wala ninsaalbã tõe n vɩ ne taaba tɩ yard be tẽn-sʋka. La yaa ministère ning me sẽn neb n geta politika me yɛl kẽere wala parti rãmbã sẽn na n maan to-to tɩ b tõe n maan b tʋʋma tɩ problème pa zĩnd ye. Yaa ministère ning me. N le yãagda commune dãmbã, région rãmbã, n boond tɩ décentralisation wã, tẽmsa sẽn sulã sẽn na n yɩl tɩ ninsaalbã vɩɩmã tõog n paam manegre. Dẽnde tʋʋm kãensã fãa gilli yaa tʋʋm bɛd-bɛd-bɛda, la d me tẽedame tɩ d sẽn zoe n tʋma sẽn loogã, d me na maana tɩ na n maane tɩ président me sũur yɩ noogo, tɩ premier ministre sũur yɩ noogo. D pʋʋsda Wẽnd barka tɩ yaa Wẽnd n kõ sore tɩ rẽ fãa tõe n yɩ barka. Yaa sɩda, tõnd sũur yaa noogo. D dat n deng n pʋʋsa tõnd tẽngã taoor soaba, président Roch Marc Christian Kaboré, n pʋʋs premier ministre tɩ yaa waoor kãsenga la b le bool tõndo tɩ d wa naage n sõnge tɩ tẽngã kẽng taoore. D tagsdame tɩ sã n yaa ne soɛya tʋʋma, m tẽedame tɩ tõnd dame n yeelame tɩ sẽn keta yɩɩda sẽn zoe n tʋma rɩ yĩnga na n maana d sẽn tõe ne ministɛɛrã tʋm-tʋmdbã fãa tɩ tʋʋmdã tõog n tʋme n yɩ sõma tɩ ta nin-buiidã raabo. Tõnd rat na n pʋʋsa tog dãmbã barka, dat na n pʋʋsa président du Faso ne premier ministre barka, neb sã n dɩk waoog ninga n kõ tõndã tɩ d miem tɩ énergie ne minna a yaa tʋʋm bed rʋsgo. La m tẽedame tɩ tõnd sẽn be ne neb ninsbã wã, la d sã n yɩ paas population wã doose, la d paame d saglgo, tõnd tara hakɩɩk tɩ tʋʋmdã na n kẽnga taoore. Yãmb mim tɩ énergie wã ne minna yɛl wʋsg n kẽed taaba, wĩnigame tɩ tʋʋmdã na n tõogame n kẽng rapidement. La premier ministre me wĩnga tõnd nao kẽndã ning tõnd na n dɩke tɩ tʋʋmdã tõog n yɩ sõma, t'a tõog n yɩ nafa ne population rãmbã gilli, a tõog n yɩ nafa ne tõnd entrepreneur bɛda, opérateur économique bɛda sẽn be Burkina Faso, la tõnd tõog n tʋm tɩ population wã tõog n paam en tout cas lohor mosgo. Donc yaa rẽ zug la tõnd na n tʋme. D rat na n togs lame tɩ d na n maana d sẽn tõe. D ka na n gãan yʋngo, d ka na n gãan wĩntoogo, d na n wɩsga d meng n tʋme tɩ nin-buiidã b pɛta tõog n booge, tɩ Burkina Faso yʋʋra tõog n kẽng taoore, tɩ nebã ned kam fãa sẽn tog n paam bũmb ninga bɩ Wẽnnaam sõng tɩ tõog fãa ned n paam n ninga nuge. Yaa sɩda, tõnd sũur yaa noogo tẽngã taoor soab sẽn sak n dɩk ziir kãngã n kõ tõndã. Tõnd sakame n na n dee tʋʋm na n tʋme n na yel tɩ nimbidã tõog n paam laafɩ. Yɛl ninsbã sẽn be Burkina n kɩt tɩ nebã namsd ka tõe n paam laafɩ wã, tɩ d kell n sog taab nus n naag taaba. Bala nug yend ka wokd zom ye, tɩ d naag taab n tʋm tʋʋmdã tɩ tʋʋmdã woto yɩta faa-faa. Yãmb wa wakat ba weenga sẽn be COVID-19? Yaa sɩda. Yãmb na maana wãn tɩ bãagã tõog n targ n le poore? Ye bãagã yaa tõnd fãa na n naag taaba. Yãmb pa mi tɩ bãagã yɩ log tɩ yam nug menga, a tolg n kẽ nin-buiidã fãa, nika fãa tara tʋʋmd n na n tʋm zĩ-kãngã tɩ tõog n naag taaba n kɩt tɩ bãagã lebs n yɩ Burkina. Ministre dãmba tagsg loogr poorẽ, d na n tɩ kelga MPP secrétaire exécutif, ad bãmb yʋʋr yaa Lassina Sawadogo. Ad bãmb me kõt b tagsgo sẽn kẽ ne gouverneur paalg kãngã b sẽn lugli. Bega menga bãmb la Lassina Sawadogo, bãmb la MPP wa secrétaire exécutif. Tõnd n tõe n mini bũmb la ninga yaa tõnd sã ne tõnd parti wa MPP wã yaa sũ-noog ne tõndo la tõnd sẽn yã gouvernement, président du Faso ne premier ministre Dabire sẽn yiisi n kõ Burkina Faso fãa ne buiidã zaamã, parce que tõnd sã n lik n gese, d mikdame, d mikdame tɩ gouvernement wã nebã fãa ra gũuda gouvernement. Donc b tõog n maan gouvernement wã zaamẽ wã, premier ministre na a nomination wã yɩla la janvier rasmanu daare, zaame yaa janvier rasem pii daare. Donc rasmanu la sãn dɩkã na n lugl gouvernement wã. Donc nebã me ra gũudame gouvernement kãnga. Donc tõnd pipi sũ-noogã yaa zĩ-kãnga. Sũ-noogã yiibã fa yaa n lik n ges na n ges gouvernement wã yaa mis rãmb 43, 43 fo mikdame tɩ MPP wã tã biisã bãmba sõor n zʋʋg sẽn kell la fãa gill kɛp. Parti zems me n kẽ tʋʋmdã pʋgẽ, yaa parti sẽn na n dat n tɛla a Roch Marc Christian Kabore ne a programme ninga sã na n maan yʋʋma nuwã sẽn wata. Société civile me bãmb me kẽ tʋʋmdã pʋgẽ. 43 pʋgẽ, mikdame tɩ yaa pagba sẽn ta bãmba b wai la sẽn kẽ tʋʋmdã pʋgẽ wã. Président ra wilgame tɩ yẽ ratame tɩ yã gouvernement wã b sã n pʋɩ neba ministre namba zĩis 90 bɩ 93 yɩ pagba. La gouvernement kãngã wã pa tõog tɩ yɩ wotone, pa tar 93 ye, la pa zãag ne 93 ye. Sã yaa ne makr pʋgẽ, yaa neb 69 sã yaa ne 90 pʋgẽ, yaa ne. Pag 61 la sẽn kẽ gouvernement pʋgẽ wã. Donc zĩ-kãngã me yaa sũ-noog n kõ tõndo. Sɩda yãmb t'a Zéphirin Diabré yaa naam la rũndã nem t'a wa n naagame bõmba linga yãmb bɩ pa ling ye? A pa ling tõnd ye, parce que pa yɛl sẽn ling tõnd ye. Tõnd da zoe n mi yã wã tẽere tɩ raabã ra yaa wotone, tõnd me raabã me yaa wotone. Donc zĩ-kãngã wã pa président wã n zagmã zug bal n yeta na n dɩka Zéphirin Diabré n kẽes gouvernement wã ye. A na n kẽ gouvernement wã, MPP wã fãa, MPP wã mi tẽere la tõnd yaa tõnd sũur noomã me ne Zéphirin Diabré n kẽ gouvernement wã, parce que président Roch Marc Christian Kabore wilgame tẽnd yaa Burkina bã namb sas bõnd ne koabg pʋgẽ, yaa Burkina 57 la sẽn vɔt n kõ wã t'a leb président du Faso. La yẽ na n zã Burkina Faso nin-buiidã fãa gill kɛp n vɔt n kõ yẽnda wo, n pa vɔt n kõ yẽ wo, yẽ bãmb yẽ na n yɩla Burkina bã nambã fãa président. La fa na n yɩ sã na n yɩ Burkina Faso nin-buiidã fãa président fa, f togame n yãk na kẽndrɛ n wingdi tɩ fo tõeme n tʋm ne Burkina bɛ fãa, a be opposition, a be majorité, sã n mikame a tara tõogo n tõe n teele ne programme na kẽng taoorɛ bɩ f rɛɛga soaba. Tõnd tagsdame t'a Zéphirin Diabré sãn kẽ gouvernement wã, a na n teelame, a na n sõngame, yẽ me na n talla yẽ me sẽn tõe n tar bũmb la ninga n wa paas MPP wã sẽn zoe n tar bũmb la ninga n na tũn to tɩ président programme a zãabã yɩ sõma ka ne yʋʋma nu wã sẽn wata. Ministre dãmbã sã n kõ b tagsgo sẽn kẽ ne gouverneur kãngã b sẽn lugli tɩ MPP secrétaire exécutif ad bã me yiis b koeese na n kõ vẽenemã sẽn kẽ ne gouverneur paalg kãngã wã. Segdame tɩ kelg nin-buiidã me tagsgo bãnge tɩ tõnd sẽn zãk noor wotone na n tɩ kelg nin-buiidã sẽn kẽ ne gouverneur paalg kãngã b sẽn lugli zaam n tɛka Burkina Faso kaane ad ne wʋsg tags rãmb bala tɩ b sẽn naaga Zéphirin Diabré sẽn na n keedbã sulla taoor soaba sẽn dag n na n kɩɩdbã sula taoor soaba sẽn le yaa bũn-yɛga pag tɩ wa taoor soab wotone ad yaa bũmb sẽn yaa bõn-neere kẽrem me tagsga ad ka wotone ye. D na n tɩ kelg b lame n paas. Gouvernement composition yii zaamẽ a tõnd n geta. En tout cas, composition yaa sõma, bala opposition kẽeme a tɩ yaa zems taab n zĩnde tɩ b na n tʋm tʋʋmda la ancien rãmbã me wa wa be. Voilà, c'est-à-dire kãsem dãmba n bɛ gouvernement pʋgã. Voilà, ne bãmba tõnd magdame tɩ zems taab na n zĩndame, sugr na n zĩndame tɩ nin-buiidã tõe n sog taaba n tʋm tɩ tẽngã manega. Sẽn noomame ne goos ne ning paalg ning n ninga wã tɩ vraiment a yaa sõama, bala a kẽesa nebã fãa gelle hal tɩ vraiment a sũ-noogr ne maam. Et puis yaa bũmbo tɩ yãmb da gom ne maam Zéphirin Diabré nengẽ wã. En tout cas, mam tagsda yaa bõn-sõngo ne naag n ning ne b Burkina bãmba zems taabã. Mam tagsdame tɩ Wẽnd sã n sakɛ na n tõogame la Wẽnna kõ pãng la raoodem Wẽnna reeg. Se yaa ne gouvernement composition wotone wã, tõnd pẽgame yaa sõma, tõnd n bõos Wẽnnaam bala yaa b tʋme tɩ y sõma. Tõnd t'a koɛɛg na kõ président me pebla kola confiance dɩ la yẽ me tʋme tɩ pebla sũ yɩ noogo. Zaame yaa ne sũ-noog wʋsg la tõnd sẽn yẽnd tɩ gouvernement paal la b luglgi la na yaa nin-paal wotone wã. Tõnd me neb yẽ rag n bee beene n kell n pa b zĩisẽ, neb me b teem-teemb la zĩisi nin-paal me n kẽ gouvernement wã. La wotone wã mosã tõnd gũudame n na n gese yaa wa bõe ne bõe n na n maane tɩ zĩig sulo département la ninga ministre fãa n na n kẽ bala nin-buiidã me tara gũubu, nin-buiidã gũuda bũmb ne ministre paala sẽn wa wã. Wala mi tɩ b yeelame tɩ nika fãa bilb-bilfu d na n ges yaa wa la bõe la b na n maane, wala tɩ tẽngã tõog kẽng taoore. Mi tɩ monsieur le premier ministre Christophe Joseph Marie Dabiré n yãgs b rãmba a kõb la confiance, voilà, tɩ b wa kẽ gouvernement pʋga. Donc tõnd mosã gũudr lame n na n ges n gese tõnd na tẽngã neba, tõnd na tẽngã kombi-biise n na n gese. Ya wa bõe ne bõe la b na maane tɩ tõnd tẽngã kẽng taoore, ya wa la bõe ne bõe la b la maane tɩ kom-bi-biisã sẽn dat bũmb la ninga wã paam pidsgu. La yʋngẽ wã yẽ haya tõnd bãnga gouvernement wã yaa ãna ne ãna rãmb la ministre. Donc tõnd yẽndame ministre kʋdem zĩnni la ministre paalme la b tall n wa ne. Tõnd sã n dɩk makre wa ministre la ninga n geta kiba kɩtba yelle, yãmb sã n bãnge rag n yaa Remi Djandinu la tõnd yẽndame tɩ teemame lebga Useni Tãmbura. Yaa sɩda nin-kãngã a pa paam formation journalisme ye, yaa juriste la tõnd tẽedã n bala t'a sã n wa a na n tʋmame n na n yɩl n tɩ tʋʋm noor kãng me maneg sõma n ges kiba kɩtɛ wa yell sõma bũmb fãa n kẽ ne kibar sõng Burkina kaane, puisque yẽ tʋmdã yaa yelame tɩ porte-parole du gouvernement. Ça veut dire gouvernement wã sẽn gom bũmb la ninga fãa yaa yẽ la a na n yĩsi n taas nin-buiida. Donc nin-buiidã me gũudame t'a tʋm sõma. Rat yeelame tõnd yẽndame tɩ gouvernement wã pʋga pagba ka waoog ye, pagba n ka waooga n mi pagba yaa rabeem bɩ yaa bõe tɩ b pa rat n sak n dɩk wa tʋʋm bãmba buuda. Tõnd datã n bala n togs pagba bala rɩla sẽb kalla sõma n sak n tʋm. Politika goma logr poorẽ y na n tala taa moasã tɩ tĩimsi lekol ning b sẽn boond tɩ l'École nationale de santé publique zaka pʋga tɩ bala beene yãmb na mikame tɩ rũndã yibeoogã karen-biis ninsã sẽn karemd beene wã ad b wilga b sũm pa noangã sẽn kẽ ne bãmb korenga no-kẽndrã. Tõnd sẽn paam b délégué général a wotone n dat ne tɩ yaa karen-biisã taoor soaba ad bãmb bilgame tɩ yaa kuiga yiib la wotone la bãmb korengã sẽn yalse filière katex pʋsẽ tɩ boond tɩ anesthésie ne farãndẽ le paase chirurgie wã yaa rẽ n so tɩ bãmb yi na n wilg b sũm pa noanga ne lekola taoor dãmba karen-biisã ratame n lebg n sẽng b korengã filière kẽesa a pʋsẽ. Tõnd sẽn kolg wotone b bilgame tɩ bãmb sɛga l'école directeur général le paase neb ninsã sẽn tʋmd Société des anesthésistes réanimateurs du Burkina Faso wã na n bao yɛla soe la yẽsbã pʋgẽ wotone wã fãa ket n yaa sɩ la karen-biisã bilgame tɩ bãmb ka na n targ n le poorẽ bãmb na n kell n pa b gẽebã pʋga hal tɩ bãmb raaba wotone tõog n paama pidsgu. Sãn-biisi ad yaa ka lɛ na n yalse rũndã kɩba yaa wotone wẽna kõr beoogo ne laafɩ.